Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, salamat nga diyan naton mga super techie, super gwaping nga mga engineers. Uy, tutulo na didi. Parang Tres Marias. Balitaw, aton yana didi ka-partner. Namon didi mga, ano yung mga super techie nga engineers, Engineers Mark and the Kuya RV the Diyos. Favoritism ni Mother Myrna, musta you kag anak? Samtang 12 minutos na nakalabay alas 9 nga nadi na kita. Pinakli na kita. Diri na, pinakli na kita nga diya sumat istihanon. Labi na han nakatutok pa, tikang hadton sign off, sign off ka dyan, sign on. Wara ka pa kuno atisok pagkape. May namdiri ginpapabati. Di ba, Kuya Mark? Para mabuhay ito namon mga sensoryo. Balitaw kun ano dida adton iyo ginkakabisihan, mga kapatid. Updi kami ni ito naton paglayag kalarakan na sumat istihanon para hadto an pan Martes nga edisyon, Mayo 12. Sino bang paldo ngayon? Sa hirap pa naman ng buhay, pagkayana. So, tipid-tipid, ano, mga kapatid? Balitaw, an may mga lakad iyo, ingat-ingat. Ilabi na naton mga my friend, ngadton ira trabaho in di man gud maiwasan, hira in magtrabaho ilarom hiton kapuntaagan hit adlaw. Kanaton mga risgaduhan nga mga kasubong, ingat-ingat, adton may mga lakad, pagdara kita hin payong, ha? May pamagabalon hin tubig. Para kun uhawon, may diretso naton maiinom. Kay nasiring hi PAGASA, kanina han ma-interview ni Sir Alan Alian Nigi, Kuya Adsar Aurelio. Bisan kun mga my friend, dida hadton ira pasiuna nga impormasyon, hadton ira computed heat index nga ginpagawas han PAGASA kakulop, nasiring man la adto nga pira dinhi aton, 45 degrees Celsius. Pero kanina, gintatantya hit PAGASA, ginfo-forecast nga posible pumalo pa hiya 48 degrees Celsius it pinakamapaso nga temperatura nga aton naabaton dinhi naman ha syudad han Borongan, City of Golden Sunrise. So, ingat, mga my friend. Ano, may kita mapaso-paso pa nga balita, gin-andam hi Ate Pen. Nga iya i-share, dinhi naman ha Sumat Estehanon, samtang hi Ate Daisy, in may-ada liwat gaimportantehi nga lakadiw. Kon andam na hi Ate Pen, what? Sige la. Paki-call na la kan im Ate Pen, Kuya RV de Dios. Samtang aton utrohon ngay-an ha an pakisuyo han aton kasugbong nga kapatid. Importantehi bayain nga aton mga identification card, mga valid nga ID. Kon hin-o man ha nakapurot hin pouch ni Ma'am Emily Pumbo hit Barangay Bugas, nakadto an iya magkalain-lain nga mga identification card, mga valid ID, labi pa ngani adton mga ID hadton iya igsakop ha pamilya, dida pa in nahulog ha naglabay nga semana. Dida han Huwebes, Mayo 7. Alayon na la paki-turnover nga diha estasyon DYES, sugad man nakikisuyo liwat hi Ate Lina Anila, hin umandaman nga nakapurot hadton iya wallet. Wallet nga itom nga kanan babayi, may-ada man sulod nga magkasining-saning, magkaiba-iba nga mga ID. Nahulog daw gud ini ha pagtantya ni Ate Lina Anila, may Balo Dos, han tipakadto hiya ha Lipgutan. Dida na maini han Mayo 9. Dida hadton Sabado nga adlaw. Mga kapatid, kon bugto, kon hikamo hini an nakapurot hini nga wallet, han wallet ni Ate Lina, tapos an pouch ni Ate Emily, alayon na la paki-turnover nga diha estasyon DYES. Pakitawag na la kan im Ate Pen. Sige. Kadtuon naton hi Ate Pen Pumida para hadton iya balita. Mapaso-paso pa ini nga balita. Nakaniya adton bossing han PCO, han PIA Eastern Visayas, si RD, hi Kuya Rian Arento. Kun ano adton ginkabisihan, gin-atenderan nga kaguriba, ig-share ni Ate Pen, sugad man adton pagpasidungog liwat kan anay Gobernador Cleotilde, kan Mother Tinding Hapson Salazar. Alam, o nina. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, Ate Pen. All right. So, thank you. Damo nga salamat, Ate Sokoy. Good morning. Yes, iton aton ibabalita, Ate Sok, ano, para hiton diri maaram kon kay ano naka-half mast iton aton bandera, ano, didi naman ha provincial capitol grounds, didi hiton gawas, ano, ginluros ini ngada hiton katunga, ano, pagpasidungog ini hiton han aton anay governor, ano, hi Cha Tinding Salazar. Siyempre, aram naton, kilala naton, ano, mga Estehanon. Ngani kagab-i, Ate Sok, napuno hin maemosyon, paghinumdom, pasasalamat, ano, ngan respeto ngada naman hadton legasiya, ano, nga iginbilin han aton former governor, Clotilde Hapson Salazar, dida ini han gindumara, ano, nga funeral mass, nagkamay-ada gihapon hin tribute ceremony kakulop ini, ano, nga adlaw. Ate Sok, amo ngani nga waray ini makatambong, ano, hi Governor RV, may-ada unta adto hiya message dida naman hadton katitirok hadton aton mga kabaro, ano, mga information officer han mga ahensya han gobyerno, local media, kay tinapo ini ira, Ate Sok, ano, ginhulat ngada hadton maipahimutang didi naman hiton new Capitol lobby. Para hiton posible na ngani, Ate Sok, ano, kay yana adto kunta nga alas 8 or mga mag-aalas 9, amo in dadad-on na ngadton iya hometown, ano, hi ex-former Governor Salazar. So, inabot ini ngada mga ala 1 pa, ano, mga tipag-udto kakulop ngada, ano, adton patay nga lawas han aton former governor. So, amo ini nga dida pa la hadton flag raising sa ceremony, ginluros na ngada ha tunga, ano, an bandera han Pilipinas, simbolo ba, ano, hiton pakiduyog ngan pagpasidungog hadton bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar ha pagtalikod ha kadayunan, ano, ni anay Governor Salazar. Syahan nga babaye, very memorable, historic para ha aton, ano, adton pangatundanan, Ate Sok, ni Cha Tinding, kay hiya an pinakasyahan nga babaye nga nagserbi komo gobernador, ano, han aton probinsya. So, 1932 ini matawo ha bungto, ano, dida hiton Genmac, hiton iya hometown. Nagtapos hiya, ano, hin abogasiya ha University of Santo Tomas. Ngan pagka 1961, amo in nakapasar hiya hadton bar examination. Ngan antes hiya magretiro, nagin municipal circuit trial judge ini ha Guiuan. So, aton nabaroan, Ate Sok, nga ikakadto anay ini, ano, hiya ha bungto hiton Guiuan, antes naman ngada na hiton iya hometown, ano, ha Genmac. Ngan tuig 2001, so by didi, ano, hiton aton gintatamdan, ano, nga info from Credito Eastern Samar Provincial Information Office ini, ano, nga aton mga pictures, sugad man kan Kuya DJ Dondon, dida na hadton gab-i, ano, hadton funeral mass necrological service, dida naman ini ha Capitol, New Capitol lobby. Antes hiya magin governor, before pa, Ate Sok, adton iya pagserbisyo publiko para hiton nahingangalimot na, ano, hadton iya ba, ano, mga nagin serbisyo ha aton probinsya, nagin miyembro la anay hiya han Sangguniang Panlalawigan hadton 1989. So, amo kagab-i nga nakatuka hadton necrological service, amo hi SP Secretary Sir Franklin Robediso. So, damo ini, Ate Sok, ka 91, amo ba? Or 94 adton iya edad kun, kasi parang nagkaada-ada hin sayop, ano, adton post didi. So, kagab-i naman, napuno adton Capitol lobby, New Capitol lobby, kay damo ini, ano, nga mga aton mga provincial leaders adton nakadto ha pangunguna ni Governor RV Evardone. 94 years old ngay-an ini hiya, Ate Sok. Medyo kuan na daman, ano, adton edad ni Cha Tinding. An naghatag han eulogy, mga opisyal, ang mga anay nagin kaupod, ano, ni Cha Tinding ha gobyerno, ngan kanya-kanya ini, ano, pagpahamtang hadton ira mga nagin eksperyensya samtang iginkatrabaho niya, ano, adton aton anay governor. So, pinatikangan ini, may-ada hini resolution of condolences, ginbasa ini ni Vice Governor Maricar Sison Goteesan, ngan han Sangguniang Panlalawigan na members, pagkilala, no, hadton iya liderato, serbisyo, padayon nga contribution ha probinsya. Ngan nagkamay-ada gihapon higayon, ano, hi Governor RV Evardone nga magpahamtang liwat, ano, hadton iya mensahe nga siring pa niya, bisan kon waray hira personal, ano, nga magkaupod pagserbisyo nga hi former Governor Salazar. So, nagin konektado kay mga sangkay daw gud ini niya adton pamilya, no, ni Chatinding. Nagpasalamat naman na adton pamilya, ano, ni Salazar, dida naman hadton dako nga suporta, pakikiusa hadton mga Estehanon, paghinumdom han legasiya hadton ira nanay. Namatay ini hiya subay hadton impormasyon, dida hadton nakalabay la nga semana, no, May 9, ha edad naman nga 94. So, kulop pa la ini, ano, gintikangan adton misa. So, dida gihapon ha New Capitol Building. Ngan mag-aga ini, ngan yana, paglalauman dadad-on anay subay han aton info, ngadto naman ha bungto han Guiuan, komo nagserbi nga municipal circuit judge, ngan ngada naman, finally, no, hiton ira hometown, ha General MacArthur, dinhi ha aton probinsya. So, Ate Sok, amo la anay iton aton ipapahat nga balita, no? Mapakadto naman kita ha Philippine Statistics Authority, kay igpapasamwak na liwat hadton PSA Eastern Samar adton April 2026 nga inflation. So, dinhi ha aton probinsya. So, mahibabaroan ta ini kay gihitaasi pa naman adton inilukso, Ate Sok, hadton pagdagmit, ano, pagpaspas hadton paghitaas han presyo han mga parapliton dinhi ha aton probinsya. Yes. Expected na ito ya, kay nagmahal gud an petroleum products, nagmahal an sukot han transportasyon, hit pag, ano ini, paghios hiton aton mga produkto. Yes. So, mahitaas talaga it presyo. Subay han aton una, pauna, Ate Sok, ano, nga info from PSA Eastern Samar, kanda Ma'am Suzanne, 9% adton iginsagka, Ate Sok, tikang ha 4.3 han March. So, yana 9%, April 2026, han March naman 4.3. So, han Eastern Visayas, 8.5. So, mas hitaas pa kita, no? Sugad man han bug-os nga nasod Pilipinas. So, dara na ini, no, hadton energy crisis, dara hiton namamangpangan pa didto naman nga kasamukan, ano, ha Middle East. Ate Sok, amo la anay iton aton ipapahat nga balita tikang didi ha field. Ate Pen Pumida nagre-report. Back to base, damo nga salamat. Salamat, kasamang Penpen Pumida. May pa adto kadugangan nga balita, ano, hi Ate Pen. Sige, adton ira liwat ginbuhat nga katitirok hadton mga mamamahayag dinhi naman ha aton probinsya han Sinirangan Samar. To follow an kadugangan pa nga detalye. Uy, watching an aton mga kapatid. Dito naman ha Liga ng mga Barangay, LNB, Borongan City Chapter. Liga, kuan ngay-an, Liga office sa City Hall. Kasingko, Mother Myrna, didto han iyo maanyag nga building han LNB. Nga, ano ini, hall. Di ba, may liwat katitirok yana adton mga opisyal han barangay, third batch. Kun diin an ginhingadayan da man pagtaga information management system o Barangay Information Management System. Thanks much han aton mga kapatid, mga my friend, didi naman ha Liga Office sa City Hall. Nag-watch hira. Thanks much, mga my friend. Ngan salamat liwat ngada hiton staff ni Kuya Chenny, ni ABC President Chenny Ibarbia, ada hiyo Ate Nida, hiyo Kuya Al. Siyempre, hi Jay, Kuya Arnold and company, pati pa hi Ronel, tanan na, may panaligbukan. Ira nito naton pinakikisuyuan. Ilabi na hin may giga-importantehi nga mga event, activity nga gindudumara iton Liga ng mga Barangay. Partikular na it ginbubuhat nga ikinabulan nga LNB meeting. Thanks much. Samtang 29 minutos na nakalabay alas 9, mapakadto la anay kita han aton mga gwaping nga mga super ticking engineer para hin mga pahinumdom, pagtagapagmamahal, iya nga impormasyon. Balitaw, Dave Complag, coming from Pag-IBIG Mutual Fund. Take it away, guys. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thanks much, Genuine Guapo RV da Diyos. Kompleto rekado sa tanan, Nanay Mirna. Ngan syempre ngadi liwat kan Engineer Mark. Congrats, Mark, ha? Nasabi ta naman la an pagtaga-Liga Office, salamat liwat hiton, kun kita City Hall, pakakakawing hita ira internet. Tancho. Sinitan sinisiring Mother Merna, Diyos, magbayad na gud la. Uy, adto naman kita kan Ate Daisy Balitaw. Antes pa kita kumadto ha unhan, an may mga lakad diyo, ingat-ingat ha. Kay nasiring an PAGASA, diri pakalaksihon. Kay didi hiton amon portahan nagraranggat. It sirak ni Mister Sun, na-reflect didi hiton amon glass nga portahan. Mapalo daw gud posible forecast nga pinakahitaas nga temperatura nga aton naabaton dinhi ha syudad han Borongan mapalo ha 48 degrees Celsius. Nga ginpakiana pa nga ni Sir Alan Alianigin, SM Alan, didto naman ha DZRB Manila. Kon asya na baga ini an gipasui nga temperatura nga ni-record hiton PAGASA. Nasiring hi Kuya Adshar Aurelio iton sa it mga weather specialist hiton PAGASA nga so far yana nga tuig 2026, asya na in an pinakamapaso nga temperatura, 48 degrees Celsius, mga kapatid. Siring pa naton bugto. O, Kuya Alan, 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 Alan B. Ano tiya, dry run? Ay, bisan kon sarawayon kam, di kami da mahit ngadto. Ngadto lugod kita kan Ate Daisy para hin balita iya ginko-cover. Adton giimportante daman nga event hiton PNP didto naman ha Dolores. Libre nga panngarot ngan hin pagturi. Community Outreach Program. Sige, kadtuon ta daw hi Ate Daisy. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ate Daisy. Yes, Ate Sok, magandang morning. Hala, kasamang Days. Magandang Magandang morning. Oo, magandang morning. Pakiruupay la hit imo lokasyon. Kay diri sugad kaganda ha im it abot ngadi hit im audio. Aw, ngay-an. Hala, yana, sige. Didi. Oh. Dial ak, makadi ak hit gawas. So, oo. Okay na, okay na. Ay na pagginawas kay mabubulad ka. Oh, okay. Ipaso ipadama. Okay na, okay na. Okay na. Ginawas ak, ano, didi nga haw hiton gindudumaraan na. Aadi ngay-an kita, Ate Sok, kung Dolores. Ngan, ano na iton paso hiton panahon, pati iton mga Pero maupay man la gihap it im ngisi, bisan kon mapaso. Maupay it an? Maupay la gihap it im kangisi, bisan kon mapaso. Oo, ate. Ay, Days, garo gawas sinta la, le, kay sugad-sugad nagpuputol-putol. Ay la pagbulad, ha, kay ba, mapaso. Aadto. Tawagi nga haw, gwapo. May-ada didi mga picture ni Ate Daisy. May-ada pinangangarutan. Hala, may pinangangarutan nga mga patata. Tapos, eto, kay mapaso. May didto ice cream. Siya content mo. Maupay, kamo pag-arutin patata. Ayan, may-ada naman ice cream. Balikan ta hi Ate Daisy. Days. Okay, Ate Sok, kumusta yana iton aton linya? Mas maman upay. Okay, so adi talaga kita, no, didi hiton compound hiton First Eastern Samar Provincial Mobile Force Company hiton Eastern Samar Police, Ate Sok. So, karuyag nga naadi kita ha bungto hiton Dolores, partikular na didi hiton Barangay Lunang, diin nahimumutang hiton headquarters hiton aton First AS PMFC, Ate Sok. So, ha pagkayana, mahinungdanon ini nga aktibidad, ano, kay adton ira bag-o nga force commander, hi Police Major Marval Diaz, amo in, wara pa in pag-usa ka bulan didi hiton iya pwesto, no? Pero diretso na hiya nagdumara hin outreach program, outreach activity, ano, kun diin iton recipient, amo iton mga residente, ano, mga kabataan, kun didi ha Barangay Lunang, ano, nga kun diin na nga Days. Days. Parang nagdiri-dribble it im signal. Okay. Yung major. Ano kaya? Maupay pa naman it sadi nga mga report. Kay may didi pinangangarutan. It sadi tak pinakamaupay, adi nga, may-ada didi patadihan nga ice cream. Yupi, manggo eh. Sana may damahin didi hira Kuya Arvin. Ay, maluya asya. Sana hiingadtuan hin han taga, ano to, kasamang Days, adton imo report han adi, ta bag-o nga telcos nga ma-operate dinhi naman ha aton. Para magin makusog, ano, iton internet connectivity. Sige. Uy, adto ita picture. Sana all. Ito bata. Go ahead, Days. Okay, so Ate Sok, balik kita, no, ngadi naman ha Barangay Lunang, bungto naman hiton Dolores, adi kita particularly hiton headquarters hiton First Eastern Samar Provincial Mobile Force Company hiton Philippine National Police, kun diin gindudumara yana iton usa nga outreach activity diin mga kabataan iton mga benepisyaryo. Yes. Para yes, Days. Pinaturi. Yep. Speaking of bata, gapih dida nim iginsin nga picture, anata dihan ice cream. Iba talaga it bata, iya nga makikita han iya kahimo nga gililipay hadton pagnanam han ice cream. Kay pagpaka-year, Ate Sok, ano kay yana pala, may-ada naman didi mga tisala nga nangunguraw na. Iton kanan turi, oo. Pero maaram ka, nagigin brave naman iton bata, ano, pagpapaturi. Kay di ngani daman hira magpaturi, ginsisininggitan man daman hira nga piyos. Di ba? So, asya iton it nagpupwersa ha ira. Hiton bisan kon medyo mas suol hin tala. Asya it hiya, ano. So, ha pagkayana, target, ano, hiton mga kapulisan nga makahatag hin siguro 50 nga serbisyo hin turi para 50 nga mga benepisyaryo nga kadak-an naman, Ate Sok, amo in mga grade schoolers nga mga kabataan, elementary pupils, ano, iton mga adi, tapos hira adton mga residente dida la hiton mga dapig nga mga barangay, didi naman ha Barangay Lunang, and syempre aton mga taga Barangay Lunang. Daisy, Daisy, hin-o man it manunuri? Mga pulis? Yes, kasi may-ada man kita mga nurses nga mga pulis, may-ada kita da man doktor nga pulis. Asya, kay chat nga ginkikita, nasi-share didi nga picture ni Engineer RV ngan ni Mark. Mga pulis, mga pulis. Ang turi. Iton Borongan Police, duduha ito na adi, hira Ma'am Dayaw. Nga hin Sir Cortado ata an apelyido, nangangalimot la, kasi new face, ano, hira yana ito naturi didi, tapos tikang ha region, medical team, tikang ha ASPPO nga medical team, asya iton mga aadi ha pagkayana, Ate Sok. So, ini, ano, nga di pa Anay daw, Daisy, curious la, it pagturi, gin-anesthesia in? Yes, gad, pero maaram kay it iba, nauunahan didi iton iba nga mga, pero mas mamadamo, Ate Sok, iton mga willing talaga hira, ano, nga di talaga hira nag-uuraw nga nagpapaturi kay nakita kita didi, Ate Sok. Oo. Tutuhay it kasamang days nga nasugad nga pag naturian it bata, natigda hin pagsulig, kon hitaas, nahitaas. Waray nga hakit pagpakiana didi hiton mga nurses. Okay, aton it naobserbaran it na kabataan nga kahuman ka turi. Pero ito rubo, iton nga paramdaman, Ate Sok. Ah, kasingko. Iton daman nga panahon. Kasi actually, iton kanan hygiene daman talaga iton niya. Ano? So, para haton Eastern Samar Mobile Force Company, nasiring didi hi Major Diaz, ini nga ira ginbubuhat, in para mabuligan daman aton mga kag-anak nga, kuan ba, malibre iton gasto, gasto hiton pagturi, ngan sugad man hiton tagpira na pagpaarot, wara na tag 50 pesos nga arot, tag 100 na ata. Kaya na, iton pinakabarato nga arot. Ano, so asya iton nga usa nga paagi hiton na pagbulig hiton aton mga kapulisan nga da naman hiton mga, hiton komunidad, ano, nga ira nasasakupan samtang ginpapakusog iton sumpayan, ano, nga da, kun habaga, nga nagdadara hin mga serbisyo, it na aton mga kapulisan, nga na mga residente. Kay para daman makuha nira iton pagtapod, iton mga tawo, ano, ha ira nga iton aton mga pulis, masasarigan, ano, nga nahatag daman hin So, Ate Sok, man didi, iton Regional Advisory Group for Police Transformation and Development, aadi liwat iton mga taga Dolores MPS. Actually, courtesy haton Dolores MPS adto nga libre nga pa-ice cream, ano? So, antes pa sumalang didi hadton lamisa para hadton pagturi, lininya, ano, hira hadton ice cream. Pagkatapos da daman nira didi han pagpaturi, linya da daman hira didi hadton ice cream. Nga dahit kaubos, Ate Sok. Pero dara kay damo iton nga ice cream, bisan hi kami, naka-ice cream kami didi, mga kag-anak, ano? Kasi damo talaga adton na baga pahalipay haton aton naman na mga kapulisan. And labot la daman hiton Dolores MPS, Borongan CPS, ano, kay may-ada nira duha nga nurses nga didi para hini nga outreach activity. Ngan pati hiton mga sundalo hiton 52nd Infantry Battalion hiton Philippine Army, nabulig daman hira hiton pangarot didi hiton mga kabataan. So, asya hiton pag-reach out hiton aton na kapulisan, mga otoridad, Philippine Army, ngada hiton komunidad nga ira daman na ginasiserbisyohan. So, Ate Sok, target, 40 nga mga kabataan, ano? Nga hin madagmit, Ate Sok, kasi lilima didi iton table nga ginkukuanan, iton ba nga sinasalangan para haton mga nagtuturi. So, lima-lima adton na isinasalang, ano, an iba kadak-an amo in, siring pa, willing talaga hira haton pagpaturi. May-ada naman iba pag nabati hira kasi dani may-ada nag-uuraw, amo naman nga natalaw na hira, ano, para hiton pagpaturi na, no? Pero ginkukumbinser hiton kag-anak nga iyon, na kaulangan nira adton circumcision. So, Ate Sok, bangin ka ti pakiana, adton pinakabata, mga, kuan pala, 8 years old. Tapos naman, ito na ka naman ginahulat it adult. Ang kupaturi. O, yadto in nalinya nga nagsisinayaw-sayaw. May-ada didi, may-ada, ano. Pero Ate Sok, maaram kahit na, may-ada magpapaturi didi nga adult na talaga. Oo. Pero kay bisan mahin-o, pwede magpaturi didi. Oo. Pero kadak-an, ano, mga kabataan, iton mga adi nga iginlilinya. Siyempre, upod iton ira kag-anak, aton iba, iton upod it mama, iton nanay, it iba naman it lola, aton iba naman it tatay, it upod. May-ada ngani mga recipient didi daman nga mga pulis, ano, nga iton ira daman mga anak, upod iton mga ginpapaturian. Ano, so marisyo didi so far, Ate Sok, bisan kon mapaso iton panahon, pero yana nagtataro-tarahite. Harani na ba adton bagyo? Oh, waray na, ano na hiya, hala, kalawan naton an bagyo. Anay, antes ngay-an, antes ngay-an magpaturi, nagpapaarot anay. Pwede unahon an arot. Kay para karon na la aton ira. Uy, kuan, may gardo na naman. Adto na, hinay kan Ate Daisy Signal. Kasamang Daisy, help, hi Teddy, hi Teddy Kaloy in low pressure na hiya. Nag-downgrade into low pressure area. Sana in matunaw na la in hiya tibuay. Didto naman ha kadagatan. Base an pinaka-latest nga pa-info hiton PAGASA, hi anay Tropical Depression Kaloy in low pressure area na hiya kanina han alas 3 san aga, ngan adton iya lokasyon in 690 kilometers east hiton Catarman, Northern Samar. Ani, waray hi Ate Daisy pakapanamilit. Okay, sige, maupay. Genuine, gwapo, pakitawag ngahaw kan im Ate Daisy. Sana umabot it ngadto naman ha Dolores, mahilatag. Yes, Daisy. Pakibalik. Yes, utro. Ate Sok, nagkakamay-ada hin problema iton aton linya, probably, diri iton 13 naapektuhan. Sana, Days, malatagan na it ngadto hin fiber optic nga linya. At nga im igin-report. Prioridad iton Idni Infinivan, Ate Sok. So, diri mag-iiha, no, matatagam ta man nira iton makusog nga internet connection nga hin kuan, nga hin barato, no, compared para hiton iba. Para magin history na it nga maluya nga internet connectivity. Asya, kasi maupay it may-ada mga kompetensya, Ate Sok, kay nakakapili kita iton may-ada pinakamaupay nga serbisyo. Okay, so, Ate Sok, ini nga aktibidad yana, didi iton First Eastern Samar Police Mobile Force Company, nga libre nga turi, nga libre nga pangarot, amo in ginlalaoman nga by noon, ano, yana nga udto, matatapos na didi iton aktibidad. And so far, sobra na hira iton halfway hiton gindudumara didi nga panuri, no? So by noon, matatapos iton activity, ano, didi naman ha Barangay Lunang, diin nahimumutang iton headquarters hiton Eastern Samar Police Mobile Force Company. So, pagsugad ngay-an hini nga aktibidad, ano, nagbuburublig naman talaga iton kapulisan hit magkaiba-iba nga unit. Diri kunta nga mas kay hira, Ate Sok, nga kunta iton accomplishment, dapat maglulugaring la iton mobile force, diri. Nakuha hira hin personnel tikang didto iton magkaiba-iba nga istasyon nga pwede makabulig. Kay para it usa naman nga istasyon, magdumara ngani daman hiya hin outreach activity, mabulig na daman iton iba nga mga istasyon. Yes, Daisy. Kay siya nit yana it uso, di na at an idya-idya aho-aho, nagbuburublig. Correct. Kay mas nagigin magaan it buruhaton. Pero adto ngay-an an target, kasamang Daisy, nga mga patata an tuturian, 40? Asya ba? Mga 40, oo, 40. Actually, 60, ano, pero an nag-gather la around 40. Oo. Pero, kuan, kaya, ano, kaya hin ngada 60, ma-accommodate hiton aton mga nurses didi, doctor naman nga na-supervise hiton activity naman yana didi. Iton maupay na la, Ate Sok, kon imo nakita na, no, aton video dida, may-ada didi mga tent, ano, damo iton tent didi hiton gawas, tapos may-ada somehow mga kahoy, so diri gud hiya masyado hin kagipasoi, ano. Ngan parang ikaduha ko pa la daman ini hingangati hiton kampo hiton ASPMFC, ano, Ate Sok, asya ngay-an ini iton ira didi kampo, may-ada ha sulod, may-ada daman basketball court, ano, para daman hit magbilin nga fit daman iton aton mga kapulisan, ano. So, asya ini, Ate Sok, iton nahitatabo didi, ano, nga sitwasyon, Days, ha bungto naman hiton Dolores. Yes. Days, safe, bangin man la may mga interesado pa nga nakakabati yana. Pwede pa lumanat pag-join nga makatagamtam da. Uy, pwede pa lumanat, ma'am, if ever. Yes, ma'am. Okay, so pwede pa, Ate Sok. Hala, an mga Oo, so aton mga interesado dida, pwede pa masingadi, pero ayaw na kan paghinulat nga diton kaudto kay ngada na la ini hiton kaudto, ano? Kay kaya pa ma-accommodate. Basta adi la kamo, masulod ngadi. So, para hiton aton mga kag-anak, ano, dinhi nga hirani, labi na hirani hiton kampo, bisan pa nga diton poblasyon, hiton Dolores, ano? Adi man ini giharayo iton headquarters hiton ASPMFC. So, pwede kamo masingadi para hiton libre nga tour. Asya kaya ini iton inaabangan hiton aton mga kabataan nga kalalakin-an, iton panahon hit summer. Yes. Kay dida hini, nag-iinurugyas man it hira, Ate Sok. So, iton diri pa natotore, ginsisinunggod. Ayun. So, asya it nga may-ada ngani sugad na hini nga mga aktibidad, nahikakadto na iton hira kay igindadasig da man it nira nga turi na hira, no? Yun. Tapos nasiring diri nga pwede paghulson in 3 days. So, diri maparigo? Diri, pwede gad maglalabar hira, pero dida hit nga part, kinahanglan diri hiya mahulos hin tubig, Ate Sok. Oo, tapos pag ikaupat na kadlaw, pwede na hiya hulson, tapos matatanggal na dida iton plaster. Asya it hiya, oo. Tapos diri la na hira pwede magliniya hin ura-ura. Yes, diri pwede aton strenuous nga activity. Diri la na pwede mag-basketball. Oo, basketball game. Pwede. Oo, oo. Kuan la it ani hira. Diri hira pwede mag-basketball, ate, kay nansasaya ngani iton hira. Di ba nakita, kahit aton mga kabataan nansasaya kasi pag short, nasasapi, masuol. Ayun, asya iton nga nagamit la anay it saya ni ate, di ngani ni nanay. Ni Lola. Sugad iton, oo. Kay di man nira nalinikyan nga nagawas la gihap hira hiton balay. No, nakinuan-kuan naman, nainikang-ikang. Asya it mga itsura yana didi, ano, hiton mga kabataan. So, so far yana, waray na didi nag-uuraw nga aton binabati. Oo. Oo, pero kay kaulangan magpaturi kay para diri pagsinunlogon. Ano? Kay labi na pag sulod na hiton klase. Days, ikaw may medical background. Ano in iton, ano in, labot la hit pagsisinunggura, ano in benepisyo nga dinhi usa nga patata nga Hygiene man iton, ate, kalinisan, actually. Kaulangan it nira. Kay kun piyos ka, but dida hiton nga part. Kay kun piyos, diri ka malinis. Iya, madali hiya, ate, nga naghuhugaw hiya dida, kinakadtutan hiya hugaw. Ayan, asya da may hiya. Oo. Nga hin maawod it hira, hit pag-asawa. Piyos. Yun. Sunggod nim. Dito naton mga kasugbong didi hiton kuan. Okay. So, asya iton nga kaulangan balitaw hiton pagpaturi. Oh, ito naton. Mga uso ini, Ate Sok, ngani hit mga caravan da man hiton mga local government unit, permanente upod iton turi ha panahon hiton summer, no? Kay sakto la iton kay iton kabataan, diri kaulangan na masingat sa eskwelahan, di ba? So, may-ada panahon para mag-heal iton ira dida samad. Kay na-take man hin pira ka kuan, pira ka adlaw, nga din usa ka semana, until totally healed na iton na ira samad, ano, tikang naman hiton na ginaturian. Ayon. So, yana, nakita pa didi an mga nakalinya pa hin pagturi, adto pa hit ice cream, nagbibinalik-balik. Hindi ka talaga, di, sugad chat nga picture, di ka talaga mag-uuraw kay it inaatubangan mga nagpakauniporme. Oo, ano, mga magpapakabaskog ka talaga, it im damdamin. Asya, di ba, nakita kita, no, iton aton mga kapulisan talaga, iton mga nagtuturig kasi damo na iton aton mga nurses nga mga kapulisan, ate. Labot la daman hiton civilian daman nga miyembro hiton advisory group, pero usa daman nga nurse, asya daman iton kabulig daman didi hiton panuri. Iyon. So, asya ini iton sitwasyon, ano, didi naman ha kampo hiton First Eastern Samar Police Mobile Force Company, Barangay Lunang, Dolores, Eastern Samar, para han Sumat Etsihanon, Daisy Bidizar, nagre-report. Damo nga salamat sa kasamang Daisy Bilizar. An mga hiripig balitaw anyaw nga mga barangay hiton Barangay Lunang, kun diin adto adton mobile force nga, ano ini, headquarter hiton Philippine National Police, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar. Pwede pa kam lumanat an mga nanay naton dida, tatay, tito, tita, nga may-ada mga chikiti nga pwede na makarawat pa hira didto. Pwede kay may pa-ice cream. Tapos, pwede naman, para mas pa gumapo, magpaarot. Damo nga thank you kasamang Daisy Bilizar ngan kudos ngada han aton mga kasugbong nga pulis. Dinhi naman ha Eastern Samar, partikular han aton mga kasugbong han Mobile Force, didto naman ha Barangay Lunang, ha Dolores. Ay, watching hi Ate Jennifer Golmatico. Hi Ma'am Myrna, thanks much. Ada hira ha Liga office, didi naman ha City Hall. Kasi kuha ta, mother, ngadto kam ha LNB, didto na may taira daman, LNB Hall, hi taira, mabaysay, ginpipinaanyag nga building. Kundi nagkakamay-ada, kun nasayban at memory recall, nagkakamay-ada liwat hin katitirok. Seminar workshop aton mga opisyal han barangay, I think third batch na in hiya. Ano ta ni skid, Kuya Maki. 2 days, kakulop ngan ngada yana, o yana ngada buwas. Sa aton Barangay Information Management System nga seminar. Nga gindudumara ini hiton aton mga kasugbong hiton Department of the Interior and Local Government. Ha amon, partikular na City DILG, ilalim hiton amon bagyats pa nga makasi-kasi nga City Local Government Operations Officer, Attorney Johnson Dilantar. Usa hiya hadton mga CLGO nga the best hadton performance. Ano yana nga semestre, o ano yana nga mga bulan, una nga mga bulan, hiton tuig 2026. Kudos, sir. Ano la kita, 4 minutos antes an alas 10. Utrohon ta la ha, adin pahinumdom ha aton han PAGASA, bisan kon nasiring hira an ira mga pasiuna nga impormasyon, pagtaga computed, computed, ginmatik-matik nga heat index, nasiring la it hira, nasiring ano nga, pira adto, in, dinhi ha aton 44 degree Celsius, han yana nga adlaw, pero kanina han early morning, utro nga ginasayod han DOST PAGASA tikang mismo hadton ira forecasting center didto naman ha QC, ha Quezon City. Siring ni Kuya Adsar Aurelio, sa iton mga weather specialist iton DOST PAGASA, nga posible pumalo ha 48 degrees Celsius. Iton aton naabaton nga temperatura, kamapaso hit panahon dinhi naman ha aton ha syudad han Borongan. Tapos pa-update pa ha aton han PAGASA, hi Teddy Kaloy in, na-downgrade na hiya, LPA, sana natunaw pa in hiya. Ngan nasiring gud hi PAGASA, adton low pressure area, ginmomonitor ha sakob hiton Philippine Area of Responsibility, PAR, in, mga kausa ni TD Kaloy, anay, and unlikely to develop into tropical depression ha masunod nga 24 oras. So, aton antabayanan, ano it mahitatabo kahuman hin 24 oras. Sana matunaw daman hiya. Samtang adton usa pa nga low pressure area, LPA 05C, nga ira daman ginmomonitor outside PAR, in diri daw gud, unlikely nga mahurma into tropical depression ha masunod nga 24 oras. Sana magkatutunaw na la in hira kataliwan hin 24 oras. Di ba kita tinatantanan hita, hito, mga LPA, pero maupay na la damat hi tropical depression Kaloy, in waray humirani hadton landmass han katunaan hiton aton nasod. Ngan samtang nakadto hiya kalalawdan, ha pagkain han pinaka-latest nga pa-info han PAGASA, in usa na la hiya nga low pressure area. Mas mamumutang kita hit kon talaga hiya in matutunaw. Kasi kon low pressure area, maupay hiya mag, ano ini, mag-develop into tropical depression nga haw. Sana diri na, katunaw na la. Metro Manila and the rest of the country, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Asya an siring ni Ate Daisy, didto ha ira dapit ha Lunang, Tinarias hin Talali. So, ingat-ingat kita, kay bisan kon mapaso, danay natigda hin pag-uran, pagtarias, ta matariasan ngani it alimpupuro nga medyo panot-panot hin Talali. Balitaw, ingat-ingat iyo, adton may mga lakad. Ate, kanan bagits mait nga, ingat-ingat iyo, lakad iyo. Sige, damo nga salamat sadto nag-join ha aton nga live streaming. Uy, adi pa, hi Bano Chudura, may didi panawagan. Gintatawagan ka, Oliver, ha, kon hain ka man didto ha area, kon ano it im ginkakabisihan, pinailawod ka na hit im mga kasuokan. Kay hi Lolo, an iyo Lolo, in tinalikod na ha kadayonan. An Lolo hit asawa ni Oliver. So, Oliver, adton, kay Lolo nagadama it name. Tinalikod ha kadayonan hi iyo Lolo, salit pinaiilawod ka hin kadagmitan. Kon ano man it nim ginkakabisihan ha iraya, alayon na la pakiilawod. Base pa hini nga panawagan ni Bano Chudura. Sige, dinhi na kita temporaryo nga masalibadyo ha Sumat Estehanon. Ngan, syempre, nagpapasalamat kita ngada kanda Ate Daisy, an iya balita, an iya pag-cover hadton mahinungdanon nga event hadton aton mga kasugbong han mga pulis dinhi naman ha aton Eastern Samar, partikular na han didto han Mobile Force han PNP didto naman ha Lunang, Dolores. Adton ira gindumara nga community outreach program, libreng tuli at gupit, kon diin ginlalauman nga sobra hin 40, 40, nga mga young ones an makakatagamtam o makakabenepisyo hini nga aktibidad. Libreng tuli and gupit hiton aton mga kasugbong han mga pulis dinhi naman ha Eastern Samar. Siring nga Eastern Samar kay nagbuburublig hira. Labot la han aton taga Mobile Force han mga pulis dinhi ha aton ha Eastern Samar. Ngan sugad man ngada liwat adton balita ni Ate Pen, an giimportante liwat nga gindumara nga mahinungdanon nga aktibidad didi naman ha Eastern Samar Provincial Capitol adton pagpasidungog kan anay Gobernador Cleotilde Hapson Salazar an gindumara nga necrological mass celebration. Ngan adton sa ginsabi didi ni Ate Pen, ngan naka-half mast adton bandira didi naman ha Kapitolyo o ginluros komo pagpasidungog kan anay Gobernador Cleotilde Hapson Salazar. Ngan antes hi Mother Tinding magin gobernador, inagin konektado liwat ini hiya ha Sangguniang Panlalawigan han aton probinsya han Sinirangan Samar. Thanks much, Ate Pen, han nasabi nga balita, kundi may liwat hiya gin-atenderan nga katitirok with Philippine Statistics Authority dinhi naman ha aton, ha probinsya han Sinirangan Samar, didto hiton buhatan nira PSA, ano, an aton provincial officer hiton PSA, kanda Sir Abahado. Salamat sa Ate Pen and Ate Daisy, ngan mas man damo pa nga thank you adto nag-join ha aton nga live streaming, nanmati ha radyo, o di kaya didto naman han PBS receiver. Salamat ngan ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Jeff Tecudes, kan Kuya Buboy, ngan sugad man an aton super taking nga mga engineers, Engineers Mark, hi Kuya RV de Dios, ngan hi Kuya Yufem, Ate Sok, damo nga salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban!